Zom yaa, yaa ŋun ʒi n-gari shɛli ka di maha. Di ni su binyɛli ni yaa lan ŋmani jɛrigu maa. N-nyɛ yɛm sinii shɛli tin yaa yɛn pa yuli ŋɔ nyɛla sinii shɛli din tuɣiri pam ka ti boli li Alhaji Seaboard. Looya gbaɣinli n-yaa diri yuli ŋɔ ka di chibiri maa ka wula nyɛ o tuma sinii ŋɔ ni. Alhaji Seaboy ŋuni n-daa nyɛ o shiyuɣu n-ʒiri di ŋmani ka bɛ tabiya. Bipuɣimbila ka o daa gona nya ka samli du bipuɣimbila ŋɔ ba ka looya gbaɣili bari zaŋ yoli. Ka liɣiri maa nyɛ ala? Biliyɔŋ zaɣ yini. Biliyɔŋ zaɣ yinga ko di ka taali. N ni zaŋ a yaa a mini poliŋgi maa ka ti paagi deei banki ni ka n ti bɔri liɣiri maa ti a. Alhaji Seaboy. Amaa o daa ti bɔri ni bɛ zaŋla bipuɣimbila ŋɔ ti o ka bipuɣimbila ŋɔ mi pun malila zaashee. Alhaji Seaboy. N laɣim ti zamaatu ŋɔ na zaasa a tooni ni ti ti suhi a bia Shamsiya n-to o ni Naawuni farila, Anabi Sunna. Malima, n yi bi yɛli ya Naawuni zuɣu ka zo yi suhu ka yi chaŋ yi yo sodaachi ŋɔ, oi, m bi mi ni yɛn kpe luɣ shɛli. Dinzuɣu lala sodaachi maa n jɛli zuŋɔ n-jɛli biɛɣu. Alashi Seaboy looya gbaɣinli la zama ni ka o deei sam shɛli o ni daa yo la bee ka bɛ zaŋla bipuɣimbila ŋɔ ti o talahi. Ni kana ŋɔ maa, m bɔrila liɣiri bee ka a zaŋ bia maa ti ma ka n zaŋ o zaŋ kuli. Din nyɛ shɛm m-bala. Cham ti gbaag o, zaŋ o chaŋ! Alashi Seaboy. N ŋun liri ŋmamŋmam ka biri ŋɔ chɛ Alashi Seaboy tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali amaa di zaɣ bɔbili maa bɛn nyɛ yɛm production Tamale bolli paagi kurili gate tu shee maa ni Sabonjira Aike pali daa ŋɔ zuɣu Zambalima maa ni shɛri nimdila folinsi maa ni Sinii ŋɔ zaɣ bɔbili lahi be Labzɔrɔ shitɔɣu din be Alhaji Abila Chairman yiŋ shee ŋɔ Tipa Station kurili la ni. O yɛra n bi mi di laa ka a dii paagi. Gari kpaɣi kuɣu maa na ka o ʒini. Wula ka ʒi. Tibu ayi to. Mapira biɛɣu kam naan ku bala. A ni ku tooi tim o ni o ku vali bee ŋun deei tim maa n-vali ka ti li bahi na. Mani ka a ni nya m biɛli maa. Tɔ! Lala yɛltɔɣa maa mi di ku tooi yɛli ka chɛ wula ka yɛn yɛli ba? M beni. M beni. Tɔ! M beni di ŋmanila puu ka a mali ma. Mani ku ka ti nyu man lihi lan beli lala. M mi lala yɛltɔɣa maa di ku tooi deei. Niriba mi a ni yɛli lala yɛltɔɣa n-ti o shɛm. M bɛ bee ʒiri ka ka chɛ lala yɛltɔɣa maa ni ku ka ti nya ma n tɛhila lala ni ku nya la kaman liha to di mi din niŋ ka di bihi maa ba maa ni lan kani. M ma pira, a yɛltɔɣa ŋɔ ŋuna di ku tooi ku niŋ. Ii, Naawuni ni chɛ ka di bi niŋ. Ɛɛhi, m ma ku tooi mali pua. M ma kurigi ʒiya ŋɔ bahi di nyaaŋa ti baaba lan kani, ka di yɛliya ka o nya puli maa. Oi! Hum! Sha! To Naawuni ni chɛ a di bi niŋ. Oi! Di ku tooi nyɛ Ka timaŋ gba bi bɔri li mi. Naɣ zuɣu a nya yɛltɔɣa ŋɔ ti bi yɛn chani. A yɛltɔɣa shɛli din niŋ ŋɔ m ba pirinima bɛn wum li mi. Guli ka nya. A yɛn niŋ pu shɛli a niŋ maa, m ma, sokam zaa ni wum li. Dama yuuni paai ya ka a chana, a dooshee m-bɔŋɔ, a bi yira. M mi bi nyari kaman do so ŋun ku kanna a sani. M ma, ka a ti yɛn chaŋ ti niŋ lala puli ŋɔ, nyin niŋkurugu ŋɔ. M viɛla ka ni yɛra ka a fo maa, di zuɣu ni m ba pa niŋ wum lala yɛltɔɣa maa. O pɔi tɔɣa m-bala, ka ʒi ka a ku dihi a maŋ maa. Mashia puli m-bala. Kuli mi fa ŋɔ zaasa. Ninkuri ŋuni ka o yi daa ku kpi ka chɛ o ka o chaŋ ti niŋ lala shija pu shɛli kaman a ni niŋ shia maa. Di ka a di maa, nyini mi ni di ka a di maa, a ni nya a tuma di yuuni maa. Amaa ni ku bi tum ya din bi niŋ a yɛl o mi, tinim ka yɛn dihi vi n-tabili nyin maŋa takahi tiri. Eh? Amma ba la pua. Ni wura. Amma le mali pua. A ba ni kpi, yi ba ni kpi zaŋ kana zuŋɔ yuŋa na m-bala. Yi kuli bi yuugi ka ni be yuma anii zaŋ chaŋ yuun pia m-bala bɛ o. Yi ba n-daa beni, o daa yɛli ni o bi lahi sɔra, o bi lahi kpɛri shinshɛɣu ni. Ka ya ka puli maa yina ti kpe. Yi bi bɔh o, yi bi bɔh o ŋun zaŋ o ti pua. Eh? Eh. Kulinya. Bɛ shɛli do so niri ŋɔ. N so kana. N so zaŋ tuzo pam maŋ zuɣu ka ti kana. N ti vihi o. Wɔŋgu ŋun zaŋ o ti puu maa. Yiɣisiya kuli. Ka chɔŋsi ni vi yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Daadam ba la a ni yɛn mali n-ti paai shɛm ka ku lahi tum vi tuma. Chɛmiya, chɛmiya kuli. Daadam ba la a yɛn paai shɛm ka yaa ti tuma la Naawuni ka yiɣi o nyɛli. To diri jɛla de mɔhindi bɔŋɔ diri ka taali zaŋ tiba ban laɣiri paɣa kpamba ka tagbana lee tum tuma ŋɔ maa bee zuliya bɔ lee tumdi e info maa ni mɔro bɛni mɔro bɛ info maa ni safura Ti yɛn bɔhimi n-nya ŋun zaŋ a ti puu maa ka a wuhi lala niri maa bee ka lala. Di kuli nyɛ shɛm m-bala. Domi m biɛli ni kani ka zuŋɔ ku kani. Puli mi bi yaɣiri yuuni. Puli bi yaɣiri yuuni. O mi ni kpi zaŋ kana zuŋɔ di kuli bi yuugi. Ka di yuun a ni zaŋ chaŋ yuun pia bebo Ka a ti yɛn mali puli. Ka a ti yɛn mali puli. Di saha ŋɔ ku wuhiri ni pa di ti dɔɣiri kpɛm maa kuli nyɛ li. N zuɣu shiri ka a wuhi ti ŋun zaŋ a ti puli. Tɔra muɣisima maa mi nyɛla yaa, paai yiŋ ka a je ka niŋ puu maa, a ni kuli be yiŋ ŋɔ maa ŋuna, a zomi maa. Tɔ! Di zuɣu. Dama a bihi ŋɔ ni mali ti paai ka bɛ ni paai shɛm ŋɔ. Ka a ti zuri puli. Ka a ti zuri puli. Safura. Yili ŋɔ maa yi yili n-nyɛ li. To ma ŋɔ maa n-nyɛ li, afanim maa ni yɛli ni paɣa yi daa yi kuli kpi ka chɛ o ka o na bi yaɣi doo yi kundi n-lab o yiŋa. Lala n-nyɛ li. Safura, a ni daa baŋ ni dɔɣi kpɛm ni kani maa, a na bɔrila yikiyiki, a na labila a yiŋa. A bi niŋ takahi tuun shɛli, to amaŋ ka a deei li n-deei tabili a bihi ŋɔ, a ti tabili n yiŋ maa zaa. A yi daa ŋɔ ni beni gba ka a min o malila shintom. Ka a zaɣisi ni a ku lahi kpe o sani. Bɛ a daa tahi ni o daa bi maai tiri shaawara. A daa yi na yaɣi doo kundi eh, doo ni kpɛbu. Ka o ti kpi naa zuŋɔ yuma anii bala. Ka a laba ti nya a sɔrila hali ti lahi di n niŋli ŋ-ŋɔ puli eh, Safura. Safura a dihi a maŋ vi. A dihi a maŋ vi. A dihi a maŋ vi. N ti tabili yi daŋ maa, yi daŋ maa. A ni je yi ŋɔ ti yɛn pili gom maa, a bi ŋmari ʒiri ka ti labisiri a yiŋ ha. To a nya a niŋ binshɛɣu maa yaa, eh? A daa gbalila yi ŋɔ ni a ʒini lihi a bihi, to a yɛn labila a yiŋa, a nuu zaŋ ka yili ŋɔ ni. Ŋun zaŋ a ti pua. A ni niŋ bɔ niŋ ka bihi maa bɛ yɛn ku zaŋ ba ti puli maa. N je to pun po wum ŋun zaŋ a ti puu maa. Ka yɛltɔɣa maa ŋmaai je ka ti lee pun mi a ni a pun dihi ti mi di bee wula m-beni. Safura Naawuni ni bɔra. Wumma! Ɛhɛɛ! O na yiɣisi gbaai dabisili bahi maa. Ŋɔ maa kaman ti bɔri a ni dabigili ŋɔ maa wula ka n na yɛn. Sabura tema an an da kodu. To. An pa yin puri ŋun ma. Ami ami. Na wani kpiɛhi tu. Ami. No. Ashe giliŋ ku nya. N ku zaŋ kɔbishii na ti niŋ kɔri ka niŋ wula. Zaŋ a yɛli. Wala ka ti chɛ. Mani yɛn gbubi ka nyɛ A ti bi lahi nya yi nyini n-gbubila di zaa. Safura. Safura. Wai, Safura. Wai, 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 wai. A nyɛ ya. Ti tim fali. Ti ku chim ha. Ti tim fali. A bɛ lebo maa. Ma o o nya na ya ka ti ka ti ka ti. Ai da ba. Bolbo. Bolbo bolbo do gina. Bolbo. Ne wura. Bolbo do gina. Chuma. Oi. Afasa. Afasa. Bra. Ba, to ma ro kul kama ya. Tanya zo za. Sai ku no dan ban. Tanya yina tubure. Naɣ zuɣu yɔhi na n-deli ŋɔ. Afasa. N mi ka n deli ka lahi yɛrim yɛrim. Afasa. Ai, ŋɔ wuni a ka fa saran kpam, a saran kpam. Na. A fa saran. Na. Afasa ban san da. A fa saran. Muna ba kiti guntan tumala ba. Waya. A a no shamara. Afasa. Eh? Ai fiyar na ti yima. Ti yɔhi ni di tɔɣa ti paɣa safura. Mo gɔni ma na lafiya. Har ti zuŋɔ ti puwa. Ka zuŋɔ ti puwa. Mani. Safura Man mi ka n deli ka Safura ti puwa. Safura no ba la pule. An nan an nan ba shashir mu ma. Dan nan kamata. Ne kurgu tuma ba. An nan ba shashir mu ma. Dan nan kamata. Naawuni zuɣu ka o tumo zuɣu. N bi miri ya. To an yiri ti ko yɛlɛ ne to a ka pun dan kuna ŋɔ to shi ko. Shin la bala. Allah yin yɛrɛ to a kiri ŋɔ ma. A bi yɛrɛ to a kan na ne yan. Yɛlɛma ni kan na. O ye kuma Peter. Ni kan na To o ma. ŋɔ shi na. A ye ni kan na o ma. I yi kan mi na. O ye dan kari. Di tu ni ni kan na n tɛ pooro. Ka dun k'o bi ma bɔ ka ɲɛ n bolo. A bɛ ta dan maa ka ɲɛ ka fɛlɛ. Peter. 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 Isini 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 isini. Peter Peter. Ya kuma. Peter. Yɛlin ti yɛlima maŋli dama ti chaŋ buri shɛli din bu afa sani ka buri bihi ka ti bu bee ka lala ko ni ka ŋuna ni o kpɛri na ti puhira di zuɣu zo maa duma Naawuni yɛlin kuli wuhi n ti ŋun zaŋ a ti pua ka ti zaŋ a tahi ti ti lala niriba. Yɛlin ti. Ma paɣa yi labi o maŋ ŋɔ maa pa ninvuɣu yinga m-pun mali o. Safura. Safura lɛ. Oi. Oya, oya. Wambiya. Ideya. Eh, wambiya. Oi. Akwai ku biyar. Eh. Za iya ko. Ya yɛrɛ man daba ye. Eh. Yana ti ya da lafiya. To mala lafiya. Ko ba ba da lafiya. Amin amin. Ba da lafiya. Amaa bia ŋɔ ni yili shɛm ŋɔ, o yi ka chɛ a kɔŋko dee Ai. lala. Ba di mi ŋɔ ŋɔ. Bɛ ŋɔ ŋɔ wa. Wa bia maa ŋɔ. Ka o wolimi wolimi ti. Bɛ ŋɔ ku tooi ʒi pun ʒi saha bihi ŋɔ. Ba daa ti nyu ti. Ye suɣulo. Eh, ye suɣulo. M mi nyɛ bipuɣinga. Eh, ayo, a shi ko yi chɛri ŋɔ bari bi na. Eh. To. Yɛn kpɛna ti nya a daalaafee. Eh, ti maa la. Eh, a di, a di, a di zam. Eh, amin. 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 To. Da, da, fɔbila, da, yi be ya. To. Ukere kabula. Ogwa kabula ika. Eh, to. Eh, amin. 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 Oi, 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 oi. Kicham. An so. Idan ma za ka ci ciwo. Cire ka ci can. Wai, safura. Da yirla. In yi can ya. Wa tum tum biɛri maa ka yi be o. Wai, to ta awu ne no. Wa tum tum biɛri maa ka yi be o. To da tuwa mi o she, wa mi o, a mi o she. A mi a mi o she. Do cha. Ana yɛrɛ yɛtɔɣa shɛli ŋɔ dini maa mi lahaʒibisi. Bɔ na alhaji. Taalibi ka o tum dama yin ti yɛri yɛtɔɣa shɛli maa Nyini ŋɔ nyini ŋɔ o daŋmi yɛla o wumla lahabali din niŋ ka wum ni ti be soli kanna maa yaa ka yɛla na o kana e ti kana ni yɛli ni o kani. Ti bi nyɔ yaa ti yɛn bua mi. Wa ma wa zaŋla n biɛri paɣa. N ti pua. O zaŋ o ti pua. O zaŋ o ti pua. Di zuɣu a bi Ti yɛn maa. lee nya afa yiri so. Eh? Ka ti kuo bee ka ti kuo. Yan maa. Ka fiye To tɔɣa a bɔ. maa yaa n bɛ na maa yi su. Di pala n pahiri o zuɣu. N ni taɣi yi daana. An ŋmari shiri pam. An ŋmari an ŋmari shiri pam. An ŋmari shiri pam. An ŋmari shiri pam. Ka a nyɛ ti ma ti bi yaɣa shiri ŋɔ. Di saɣaya Eh? na n diri su. Ti bi yaɣa shiri O ŋɔ. ku saɣi niŋ lala. An ŋmari shiri pam. Chama. Ti ŋmara de kɔntinɛ nim maa polo ti ma ka ŋun bɛ tooni ka di kɔhira. Ŋun kɔhiri. Ka bɔ ka bɔ ka kɔhi ku tooni. Bɔ kɔhi bɔ ka o ku tooni. Kɔntɛna din ko kpa forest noli maa zaa. Ŋuna. A bari n tooni ka di nyɛla di laa bi nyɛmi. Jiri jiri bi ŋɔ nyɛ o a nyɛla o mini o ma bi ŋɔ nyɛla o mini o ma. A bɛ na ka ne. O daa ku kam na o kam na n tiro laɣari nima. Tiro lɔri ka mi. To ka goli no. O kama ti tiro lɔri ka goli mi gonda. N bɛ diri so n niŋ lala. Chama ka ti ma shiri. Wa to yɛmaŋli n bi doli gɔri ŋuna. To wai kana. Nyin yɛlɔ ya. Nyin yɛlɔ ya. N'o gbuni maa fiya. Ka o tuhi maŋ na bee ka ti paagi o yili ŋɔ na. N ti buo ka zaŋ paɣa maa na chi chi. Din bɛ nyɛ nya di tum ni o kana nyɛ paɣa ŋɔ maa ka o nyɛ maa kun ka o wuhi ni binshaɣu ti kana. To din nyɛ shɛli n bala. Kita. Ti chɛma o kana o ku tam amaa ti bi niŋ o o na tooi tam. Chima chima ka chi chaŋ. Ti bi niŋ o o na tooi tam. Doli. Wai. A yi ko sanga. Wahala ta ba. Eh? Afa yiri. Wahala ta ba. An san fa ko na ta kuma a to tiya. A tuma bala. A to tiya. Mare. N je kani ka chɛ o paɣa. Ka sɔrɔ kan na n ti tiro de fún a nu ka mo nir ka. Ni kurugu an ni Ayi wa niŋ binshɛɣu maa di niŋ kamata. Afa yiri so. N ŋma yaa fa yiri so. A kula kayan ya shɛli. An yaa yi niŋ ka so bi nyɛma yaa. Ka Naawuni na nyama. Bia ŋɔ o nyɛrimi. An yi ku kana n ti fo kpalim bi pishi ni a gari n zaŋ ti o. Eh? Ka zaŋ o toli. O niŋ puli. O niŋ puli. Eh. Mare. Ka n ʒiya mi. A fa yiri so. Ka shiri ka ŋma. Eh? Ku saɣi di ya, ka ni maha, ka bi kuli toona. Peter! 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 Ai chitra. A fayiri so. Saɣi de. Ai ni ni ko nya ya ka bi tuma ko bala ma. Na ka yen na. A fayiri so. A tuma bala. Ba ba. Eh, chelo, ba ba. Ni chelo, chelo ko sha. Chelo ko yi. Chelo, ba ba. Eh? Ko jaki je burun ba A fayiri so. A fayiri so. Anya. Yisimo so kan bo yɛltɔɣa. Anya, ka ti ma pa ka so laru. Eh, hati no ngwa woni ba ta wo zaman ko to nya. Ta ye to to ma ka ka ti no bu shama. Ti sablo so. Ti ko sablo so ko ni be ka ti sablo so sham. A fayiri so. Wai. A tuma bala. Hey. Malima. Yɛmaŋli yɛmaŋli a saɣarimi. Abba. Ka tuma bala. Ayi. Ka bɔ a bɔri yili maa ni. Ayi. N yɛn bɔ a mi bɔ ka a bɔri yili maa ni. I kɛ ma n furu mi. Ka bɔ lɔgɔ to. Ka bɔ to. Ka daago. Ayi. Ne ka lala. Lala furu ŋuna bin niŋdi lala. Wai. To ngwa ya. Ti lan ka to ne. Ti yɛrɛ la gafara. Ama ti bu ti la la. Naani chakin. Ibu. Peter. Naani chakin yɛ tana. Peter. Eh, to ti to jam ka mi yo. Ni bɔla ŋɔ maa alaafee n bɔri ni n chaŋla Tamale kpɛm yiŋa n ti bɔhi nyɛ nya bɛ ni zaŋ zuɣusaa pala maa n ti malibu ka bɛ chɛli bahi ka bɛ sa binyahari kuɣusi Tamale luɣili kam ti lan ka soli garita ka n bɔri ni n chaŋ ti paai ba bɛ bi baŋda ti ni nyoli dabisa ŋɔ ni di ku paai bakɔi ti ni dabili ti ni dabi di zaaha buɣima bahi ka din yɛn niŋ maa ka di niŋ ka ti nya. Aba bia maa baani Yakuba o biɛni kamina ka n nyaha na chɛli ma yim taɣa binkɔbiri maa na yim taɣa binkɔbiri maa so ka ka ti zaya zongili ka binkɔbiri ŋɔ bɛ sambanni yim taɣa ba na ka bala ti bukaata ku mali mali ni ku nyɛla shɛm bala ku gbubili. Alaf. Allah an shama da. Peter. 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 Safura mala pulia. Kara vivi vivi na hakar te wuh ni nyingo pulin A pulin gɛli. Ni mali ŋɔ. An shama amaya. N bi tɛhi. Yɛli ti yɛlimaŋli. An gba shiri pam. An ye ɲɔgɔn ni kura ni ŋmari shiri shɛm. A bi yɛli yɛlimaŋli a niŋgbuna n yɛn duɣi. Yɛn bi tɛhi. Fo ban doli. A bi yɛli yɛlimaŋli a niŋgbuna n yɛn duɣi. Pa mani. A ka na yili maa bɛ a ka na. A'a. Pa mani yee. A ka na yili maa bi ŋɔ yɛ naami ka ti to o mali gba. Ah, ti ŋɔ n tira amaa ni nyɛra o mini so n bi chɛ la i yɛ ni n bali ma ŋuna n wumya. Limam ŋuni. Yɔŋɔ limam. Kurila yɔŋɔ limam. An yɛrɛ o mun o. Kurila ni mani n yɛli yɛ maa di nyɛ la n bi mi ni la burki zaŋ pu i di daŋ yɛli ma i daa ku bu ma limam o mini limam yɛltɔɣa n bala limam limam suli. Ti chɛmiya. Kurila limam. Ka niŋ ma ʒiri pa limam. Limam gba zaa ni chaŋ yi chaŋ o yɛ yɛlimaŋli gba o ku saɣi yɛn ni ka ŋuni n suli. Gafara ya. N tɔ n wumya i ama i kun bu ma. N pa. Gafara ya. Gafara. Nyamde kɔba tim. Gafara ya. O gafara. Nyɛ bɔhim n gba nyɛ. Di dɔɣi tom daa kani ya. Ka nyini daa ʒini ka di niŋ Di niŋ adua. Wai abba abba. N niŋdi daba ata bɛ o. N niŋ daba apɔin. Daɣu pinahi daɣu pinahi nyini daa daa ʒini ka di niŋ bɛ o. Ka niŋ yuŋ pali. Ka a yi di nyaaŋa n ka a ti mali o paɣa n gɔta. A tuma m-bala. Mani. N kuli hali ti zaŋ o ti pua. Limam limam ka di ko. Safura niŋ puli yaa. Ɛhɛn a tuma maa a kɔpu maa di paliya. Limam ka di ko. A ni shɛm maa zaa gbini viiya. Chɛ ka o baŋ ni din kuli soona. Mani. Nyini. N tɛha ka n yɛltɔɣa ka yi yɛri ma. A yɛltɔɣa bee ka a yɛltɔɣa? A nyɛ m paɣa Safura yaa. Mam mini o m-puhiri jiŋli saha shɛlikam. Di zuɣu di niŋ ka m bi nya o jiŋli n daba ayi. Di tu ni n dolisira n-kaag o. Man kaari o mi, mam mi o binshɛɣu kam. To chaŋ Limam, a ni mini kana Safura sani ka saa ti taɣi a ni o duu maa ka a ʒini hal ti ʒe gom duu maa ni bee di na ʒini na. Din nyɛ shɛm. Ai, wula. Ai, wula, wula, wula. Alaafee. O zaŋla safura ti pua. O zaŋla safura ti pua. N ta yɛli daa fulo fu chaŋ. Zomi na ma ye ma ka. Ma ye ma. Zomi na o. Lima maa tuma m-bala. Ama yɛma ma bala. Na yɛli yɛltɔɣa maa Naawuni. O a gba miri yɛli o. Na ka mi yɛli. No mi ni ŋun zaŋ jɛli ti Fa ŋɔri ya, fa ŋɔri ni man ba, ŋɔri ŋɔri ya. Ka o di tiŋli. Ka yi wula ka yi se n zaŋ alaama ŋɔ. Ka saɣaya ka o zaŋ. Ka o yaɣili. Timsolo o je jiŋ tooni m-bala ti puri jɛla baanjira yi gbaagi o bi damdira. O damdira ma yi yɛli tɔɣisi ŋɔ ku saɣi niŋ li. N tom ku damdira baanjira shɛm maa ya n ku niŋ a heeri ni shɛm maa. Lala ku n be tiŋgbani ni niŋ liki liki. Zomi na nyamiya ka A yɛri nya o. chi mini dɔɣitɛ ni Nyamiya gba ka shɛm yɛri ma o. Ka yɛli yɛltɔɣa shɛli. N yɛli tɔɣisi maa. A ni labi ti ʒi shɛli zaŋ pa tiŋ maa yaa. Yɛn wahimi ka a baŋ ni a yi dara. Ŋɔ bi ku ba viɛnyɛla. A ku tooi zaŋ li pa tiŋ. O mi bo. A ku tooi zaŋ li pa tiŋ. Sama bahi. Sama bahi. Limam. Limam. Wai, a zaŋ mi ka di tooi nyaŋ. A zaŋ mi ka di tooi nyaŋ ti bo. A yɛlimiya musulinsi ti zaa mi ka musulinsi niri yi bi kana jiŋli ni m paai bu shɛm a ni chaŋ ti nya a ʒe nyin chaŋ ŋun chani maa. Ka a ʒi o duri hali ti ʒe gom. Din ku sabi ma N ti yɛli bolo daara. Naawuni, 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 kama Naawuni kpalim maa shɛhira lan yaa. Kama Nyini, a dali a dari maa gba. Mani n yi dari ba mi ni tɔɣi ba yi yɛli tɔɣi shɛli maa n yi dari ma o ka laa lahi lani. O ku saɣi ku nyam ni zaya shɛm. Kula ku yɛli bi so paɣa ka o kɔri kpe o ni. Nyam ni ku zaya bole ka o ma. Naan zuɣu alahichi kuri. Biɛɣu ni ʒiya ma yi yɛli tɔɣi shɛli maa naan zuɣu alahichi kuri. Yibo, Peter. Naawuni ti yaa fa Yibo, Yibo, Peter. Peter. Naan zuɣu wuliya. Safura. Safura sasa. Safura. Karibu. A yɛli pali tɛhiri ma yaa a dihi a maŋ vi n-dihi tabili a daŋ maa ka dihi tabili ti doo ti gili buyiga ŋɔ niriba alahichi puuni. Din kpalim tɛhiri ma nyɛla bɛ ti zaŋ ti chaŋ polintiisa ka n yɛn yɛla Naawuni zuɣu ka a gba zo Naawuni ka wuhi ti puli maa lan ni nyɛ so. Bɛ wula? Jaba, ti kanna maa haya n wumla bɛ bi so ni yɛli a ni bahi o bali nim maa chani maa. Wato tiŋgili ni kuri niriba bɛ safura. Ka ŋun lee jɛndi nyɛ bahi o balibu ŋun tum o vi tuma ŋɔ bee ti ban gindi buri o? N-nyɛ ka bɛ boli maa ka nyin bura. Bɛ ku to a ba ŋun ka boli bahi o balibu. Ma ka bɛ boli. Di niŋla kpata-kpata maa yaɣi. Bahi o bali maa. Pa nyɛ ka boli maa boo. To ŋun su puli maa, ŋun nyɛ Bahubali. Safura ka bɛ boli Bahubali maa. Safura ŋun lee nyɛ Bahubali. Ŋun su puli maa yaa ka m bɔhi a ŋɔ. Zuŋɔ ŋɔ ti ku kpe yili shɛli guriba ka ti gura. Nir lan tɔɣisi Naawuni zuɣu. Shɛli kam bi muɣisi ba ka limam ti bu limam bɛ shɛli ŋɔ maa n-gu n-tabili o paɣa. Safura. Safura, ka daa nyɛ ko ka a yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Abaki, ka daa gba bi mi ŋun su puu maa ni. Abaki, ti ku gbubi yɛtɔɣa maa zaa ti taali zuɣu. Ti maa zaa ha, ŋun bɔŋɔ yi yɛli ni so ka ti chaŋ, a mi ti zo paɣaba, a gba pii yino. Nyin mi n-nyɛ doo, nyin di ku Nyin bɛ yino ŋɔ, ŋun su puu maa, a ma puu maa ŋun su. Ti tooi bu a gba o, ti ti bu tiŋli maa. To niri mi ti bu tiŋli maa ŋɔ, amaa bɛ nyɔŋ ku lahi tooi bu so. A ba ti ku ni mali vi ti yaɣi a ni tum tuun shɛli a ni tum ŋɔ. Ka ŋɔya ti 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 bi bu dee safura ba din bu shɛm ŋɔ maa di nyɛla ti bu alahichi. A nyɛ din nyɛ shɛm wumma a nyɛ din nyɛ shɛm. Janka safura ni nyɛ shɛm maa wula ka a nyɛ. Ehe wummi kpɛna din tahili la nayili. Ti tahili nayili yaa. Naawuni ni laɣim lala niriba ŋɔ maa zaaha. Ka yɛlimaŋli yi polo. Ka yɛlimaŋli yi polo. Ti ni baŋ bɔnsi ŋɔ bee n-ti puli ba. Nayili ŋɔ n-nyɛ yɛlimaŋli. Ka bi niŋ puli, a ti kurigimi ŋɔ ka niŋdi puli. Wei n biɛla a dihi ti ʒi. What safura? Mani yiɣisina mana ʒini ti ŋɔ ti tibo. Safura a a yini moli dundɔŋ ŋɔ saha. To nayili maa, eh, ti ku yɛn lihira. Chia. A ku daa kpi bɛ ŋɔ daa bahi o ba ni. Sakura nyɛ ya, niŋ di yɛla. Sakura nyɛ ya, niŋ di yɛla. Nyini, nyini sakura nyɛma, naawuni bɛ deli. Nyini, nyɛma, a kpe nyɛma, a kpe nyɛma. Sorry, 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 sorry. Sorry, Sorry. Ai, an yi jimu a ta ta Ana ana sa. Babu ma ga mu buwa pam awumiya. Eh? Ya ma ga mu yi buwa ku sha na. Bro, ayi sinima. Ya bɛ gane sinima. Ya kabu yana. Eh? Ba kula ŋun yɛn gum ka ŋun mali yaa. Na bo sabila tim. Eh? Na o sabila tim ma. N niŋla call maa n kanna ka nya bin gbahira ka a mihigira gbahira ka a mihigira a mi ma. Na shitɔɣu ni. Eh? Yaa mi ma. N na zaŋ siti zaŋ biɛɣuni ka bin kpalim sara. To amaa yi zaŋla wooni zaŋ ti a ka chɛ a yi a ni niŋ binshɛɣu kpɛ maa ka a lan chaŋ n-nyiri ti tib o biɛhigu ni niŋ a a ni neei maa. Bɛ yɛn ni zaɣila buɣim bi zɔri shɛli maa, moo na bi tuula shɛli soli. O nina m-mooi, a ni booni o dirigu n-yiɣisi. Yamala kuba shiri beni. Di bo jɛrigu lee bala. La ilaha illallah. Kai n kɔna zabili ka. Allahu akbar. Rabbana liman zaŋ paɣa kpɛm ti pua. Allahu akbar. Rabbana liman zaŋ paɣa kpɛm ti pua. Liman paɣa naŋgban mɔɣu. Rabbana liman paɣa naŋgban yaɣu. Gumma maa nyɛ bo a di nya bɛ di niŋ dandi ni a di nya a zina a a a dali zaaha di pali ma a nyɛ bo. N ku tooi baŋ Allahu akbar. Rabbana liman zaŋ paɣa kpɛm ti pua. Rabbana liman paɣa naŋgban mɔɣu. Rabbana liman paɣa naŋgban yaɣu. Zuŋɔ dunia ŋɔ zom Naawuni ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni daa yɛli shɛm maa m-bala. Eh, nyam musulimi naan yaagi a noli ka ka yɛtɔɣa suŋ ni a yɛli. A ni ka yɛtɔɣa suŋ ni a yɛli, nyin fom a noli a fɔbdi gari a yɛtɔɣa yɛli. Mani. Ya polo tiya zaɣ kurili. N nyɛ ma la. Eh. An tiri. Na. Wula ka ti vori nyaɣa la. Na wa alaafee n ba pira. N ba pira o ba Sanjo m-po ti ya ni o yɛn chili ma mi gili yɔŋ. O ba Sanjo m-po ti ni n di lan chaŋ daa soli, n mi di lan chaŋ kurigu soli, m mi ku lan kpi m-bahi m maŋ n yaŋa. O ba Sanjo? O ba Sanjo. Obasanjo ku bɔmi ma vuri hali ti pamli ni zuɣu ti bɔri ma vuri. O bɔla vuri? Ii, o kpɛm na, o kam na tiŋ sambani n ti baɣiya ka bɛ mali jiŋli Ka yi da ŋun paɣiri kom, ka yɛli ni di be ka saha maa paai maa, o ni ti yɛn moli jiŋli maa, o bi moli aliheri moli o. O moli aliheri. O bi moli aliheri moli o. O molimi ka ni ni n yi da n da gɔrili, n yi da n mi naŋgban yaɣu, n naŋgban mɔɣima. Wula ka a gbaai ma ninkurigu ŋɔ tu lala? Wula ka yɛn bibili ka a ku yɛn tuma lala? Jiŋ dini ka o moli a jiŋli? Ti yɛn sa ma ni jiŋli. Ŋuni ŋuni bi ŋuni bi puuni. Obasanjo Obasanjo. Obasanjo. Oba o o kam kam na yimna yimna. Fada fada. Yo. Fada. Aban aban. Wo fi yanga abon. Fada mbon. Wagwan. So bɛ daa kuli bela bɛ yiŋ maa ni so ka kaman yaa garita ka buɣim ŋ-ŋɔ ka baɣisi bɛ yiŋ maa ni ti mali sɔŋ binshɛli. Jiŋli, wula ka a moli? Na fara n daa. Naa moli ka o wum. Daa baɣimi n-ti a toli bahina yi Allahu akbar Allahu akbar Rabbana limam zaŋ paɣa kpɛm ti pua Allahu akbar Allahu akbar Rabbana limam paɣa naŋgban mɔɣu. Maa dii wumya abba ma zaɣ kuri n-nyɛ a gba maa baŋya ni o tula mini yi dara. Ta o ni kuli yɛli shɛm maa turi m-bala. Turi m-bala walla. Ŋuni n-nyɛ liman dagɔrili liman paɣa naŋgban mɔɣu n naŋgban mɔɣisimi. Gba yɛli maa yaa di bi tu ni a chɛ ka n zaŋ li muɣisi a maa. Din sabi dɔni ka a yɛli maa bee ka lala? Din sabi dɔni yaŋɔ nim n-gbubi li daa. Ai yaŋɔ zaa lala ka bɛ ku gbubi li. Ka daa bi gbubila yɛli n bi wumli. Nyamira a yi daa bi wumli. Jɛlinsi. Jɛlinsi n nyɛli. Jɛlinsi ka bi ku zaŋ pa n-yi dani maa. Ka tuma m-bala. Ka bɛ kala naŋgban yaɣu. Ka bɛ. Mani. Mani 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 naŋgban yaɣu. O baa sani man ka ku nya a ba mini a ma yili ŋɔ n-su dundɔŋ ŋɔ ka yi yɛli ma ni naŋgban yaɣu. Dama a ba chim o zabiri ni o zuɣu ni bee ka lala? Eh, la ka ʒili yaŋ kara. Bee ka lala? A ni ʒili yaŋ kara shɛm baa. A yi yɛli ma ma ŋuna tuma ŋɔ o ni gbi gbiɛɣu kpɛsi. Ka a ʒi zaa ba tooni ka yɛri la ka lala. A nyɛ o maa? Ka o yɛli ma zaŋ o tuma maa. Ka a nyɛri n tooni? Ai. Ka a yi dan goli paɣa kpɛm zaŋ paɣa kpɛm ti pua ka bɛ yɛli ka a ŋmɛri o. Ʒiri ka o ŋmani pa. Ʒiri ka o ŋmani pa n-yi dani maa. Ʒiri ka. Yɛli hai yɛli ai zaŋ ai a niŋ a niŋ maa ni kuwa. Ai n kuma. A liri ti maana. O a mini a bia maa zaa yɛn laɣim mi. A liri so yiŋa wula ka o yɛn niŋ. O ka ka daa yi zilimi n gbaai noli ka bia maa kana ti bo vi shɛli o ni bo. O bi bo a vuri o salima. Ka o bo m mini n yidan vuri bee ka lala. A yɛra wula ka a ni kana ti yɛra bo ka a bɔri ni n niŋ. Kama n bia tum. N bɔri mi yaa ni a bahi ma noli ka n bun ku o n jɛli ti bun ku o sɔŋ samani yaa ka bɛ yɛli yaa ni fajima bun ku. Dama n yi dali ŋɔ bɔ ni o saɣim o shɛm, a ni ku deei li, bɛ deei ni m maŋmaŋa. A ye bia ŋɔ, a ye bia ŋɔ, Ghana gomnanti ka a lihiri ŋɔ, ŋun diɛmdi bia ŋɔ, o diɛm kaariya. Ŋuni? A ŋmɛ bia ŋɔ, a ŋmɛ bia ŋɔ, a ŋmɛ shehunima, a ŋmɛ bia ŋɔ, a ŋmɛ sunda, a ŋmɛ bia ŋɔ, a ŋmɛ tɔrika, ŋmɛ bia ŋɔ ka a nya. A ŋmɛ bia ŋɔ ka a buri ni a dabili labina nyin bɔhim ma. Ayi kɔyi bumbo. Zaŋ yɛli chɛba chɛba. Naa zo yini ŋɔ ʒiri n-nyɛli. A naŋgban gbuɣinli bɛ ka naa noli. Yɛ ʒiri n-nyɛli. Shɛnje. Man baa ka bɔribili mini o ba ni o. Man baa ka bɔribili mini o ba ni. A ku niŋda. Man ku yɛn bɔhi. Man ku yɛn bɔhi. Bala ka man dee. Chɛko chɛko ku nyɛ nya. Man ku yɛn ŋmɛla a zuɣu mɔɣu maa ni. Ku pa n suɣuro. Nyɛ nyɛ nyɛ. N ŋmɛ o n ŋmɛ o vaai niŋ. Chɛla. Vaai niŋ. A chaŋ ka a gbubi o ti ti zaɣisa ka a kana ni a ti zaŋ a confusion bahi niriba zuɣu. Nyɛ n ba ŋɔ yɛltɔɣa ka n yɛri maa. A nyɛ Ai bumbo. A nyɛ yom. A zaɣ shɔtili laasabu shɛm ŋɔ maa bee ka A dini zabili la di labina. Ni bumbo. A ʒiri bee ʒiri. Kula chɛfura. A nya ti ni dihi shɛli ŋɔ maa, ka vi bihi ka ti di maa. Di zuɣu m-bo mi ni a ku tɔɣisi ma di yɛlimaŋmaŋli ni di ni nyɛ shɛm ni a mi li shɛm. Domi di nyɛ vi ti di li, ka vi shɛli ti ni di ŋɔ maa n ku tooi tam li. N ku tooi tam lala vi shɛli ti ni di ŋɔ maa. So paɣa kpɛma, so pa koli, ka o kani ka chɛ o. Ka nyin ku tooi lihi ya ŋɔ zaa nyɛ zaza bee paɣisaribila gba zaŋ ti pua. So paɣa kpɛm ka a ti chaŋ ti zaŋdi tiri puli. Bɛ yi kuli yɛn kali paɣiri a ba ni ku ʒiya ŋɔ maa, paɣa tali wula ka a bɔri ni n niŋ ka m bi tooi niŋ? N niŋdimi. N ku tirimi jilima binshɛɣukam. Dooshee wula ka bɔ muɣisi hali ka a ti chaŋ ti zaŋdi so paɣa kpɛma? Lala lala m ma Safuuro ŋɔ maa, m o kpɛm ma. A ni ku yul o ka yuli ma ŋɔ maa, m min o nyɛ yim gba. M o kpɛm ma, n ku labi ma katiŋa ka a ti chaŋ ti zaŋdi tiri puli. A dihi ma ʒi pam. Yɛlimaŋli a ni yɛli ma yɛtɔɣa maa di zaɣ maŋli ni nyɛ shɛli ni n ni mi li shɛm. A nyɛ lala paɣa kpɛm maa ni yɛtɔɣ shɛli bɛ ni kana ti yɛli hal ka ti paai bɛ buti ŋɔ maa, pa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Lala paɣa kpɛm ŋɔ man yi zooi la nambɔɣu. Ti ni niŋ ka doo ŋɔ ŋmaligi ka chɛ o. Saha shɛli beni yi ku niŋ ka m bi nya o daba ayi daba ata, n yɛn kpɛla dundɔŋ maa ni nti puhi o. M mi kpe ka paɣ kpɛm ŋɔ daalaama wuhiri kamani biɛɣu ŋɔ n-neei hal kom na bi tooi noli. N yi mali liɣiri biɛla n daaziifu ni. ka n yi ti o. A taadee dahin shɛli n-kpe ka paɣ kpɛma ŋɔ tuui la kpaligu n-niŋ naanzuu mini yɛlim biɛla bahi di puuni m-piɛbiri li ka n kpɛna ka n taɣi kpaligu maa ʒiɛɣu ka baŋ ni kpali kom ka paɣ kpɛma maa nyu maa. Dindali daa tooi la ayi ni pihinu ka yina. Dinzuɣu n ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m paɣa n-nyɛ a, a yidana n-nyɛ ma. Yɛlli ku tooi muɣisi kaman din muɣisi shɛm ŋɔ m mini a sunsuuni ka m bi yɛl a di yɛlimaŋli. M mi ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di zaɣ maŋli ka n yɛl a ŋɔ maa, bɛ ku bu ti la yoli. Bu ti la yoli. A bi mi o gba balle a ti zaŋ o ti puli. M biɛhigu puuni, man na ʒini zahindi zahinli. To mi ma din ka n yɛri ŋɔ maa, ee ninsal dii ku tooi zanimi yɛli ni wula ka chɛ n nini taɣi pam. N nini taɣi pam m bi miya ni lala. Hal gba ka nyin kuli yɛn zaŋ niŋ lala maa gba ka di kuli pa ni paɣasaribila bee zaɣ saringina paɣa kpɛma. A nya yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ maa, a shɛhira yi ti kpalim Naawuni. A chɛrimi ti ŋun naa maa. O fitina mi n-nyɛ a maa ʒiɛchi. Nimmohi m-paai ti. Ti biɛli n-daa kani ka chɛ o paɣa. Paɣa maa mi ti biɛli beni ka o yi niŋ ŋun bi lahi kpɛri shinshɛɣu ni o ni kanna ŋɔ maa mi zaa daa yɛla. Chika, chika. Di kuli bi yuugi yuma anii chani awɔi ni pia m-bɔŋɔ ka paɣa maa ti mali pua. O mali puli maa ka ti bi jɛndi baŋ ŋun zaŋ o ti pua. Ka o ʒimi niŋ ŋuni? Bɛ kuli yɛli ni ŋumbɔŋɔ ka ti kariti nyɛ bɛ o n-ŋme o kpatakpata o ti yɛrimi hali n-yɛli yi ka o yɛli ni ŋumbɔŋɔ hali ka ti yiŋ o limbam gba ka Bɛ ti tiri limbam. Biɔ. Di zuɣu din nyɛ shɛm yaa yɛla ayi ka ti ʒina. Ti yɛn bɔhimi nyɛ nya a gba tooi kpɛrina ni bee a bi kpɛrina. Maa mi kaman shee o lan ka yaa gba. Ma A bi kpɛrina bee o? Ma na Don ni bɔhimi maa a di kpɛrina. Din ni ku kana ŋɔ maa ti naan bɔhi. Wai. Man ni bɔŋɔ yaa. Bawula na. N bi kpɛrila yi. To pata to to tin pa bɔri shɛm yaa. Chaŋ lee yaa Ti bɔri na a tahila yɛltɔɣa maa na yi. Wumma. Guli ma guli biɛni. Din bɔ guli tuo. Din bɔ guli. Amma na ka lala. Man kurtu. Ye man kurtu ni yɛn yɛ shɛli. Ni ʒi yɛltɔɣa dibayi shɛli na bala zaɣ yinga maa mi a ni pali. Chaŋ ti ku zaŋ chaŋ na yili maa. Domi yɛltɔɣa maa yaa ti dɔɣi tɔm maa ni di ku beni ka ti lee yina zaba o zuɣu shɛm o ni kani ŋɔ maa lala ka ti yɛn zaba o zuɣu. Di zaba o zuɣu gari laa O ni kani ŋɔ maa gba. Wumma Dagbaŋ bi zabiri ninvuɣ kpiɔŋ zuɣu gari ninvuɣ nɛŋ. Tɔ naam maa domi yɛltɔɣa ŋɔ maa naanzu shee ti baŋ ni kpaashee pa lala ka ti dii labi ti maŋ maa. Amaa paɣa maa gba jɛrigi baa niri ku tooi tooi kom kɔbili shɛli ka bɛ mi a zaŋ gu ka shɛli tuui. Paɣaba ni ka ninkurigu maa, o ni chaŋ la tum bibihi tuma maa, o niŋla bilim maa, a ku bɔhiri o fom n-ʒiya. Bɔmiya guli ka ti kpɛri na yili. To mari luya. Ti bo guli bɛ o. A nya ŋɔ yɛtɔɣa nim gba n-tu ni ti mali kanna bee n kpɛri na yiya. To. Ka bɛ ku bɛ ku chili hali nti boli n zuɣu ni Bahubali. Lala yuli maa ŋuni yaa ti n-tɛha Bɛn zaŋ li mi ti di ambo. Wula zuɣu. Man nyɛ ŋman ba. Lawula. Ka yi nyɛ nimbu kam bu ma. Kuma, di chɛ ka ti nyɛ tɔbu, chɛ ka ti kpe na yi. Yɛltɔɣa ŋɔ ni kana shɛm ŋɔ ku tooi ti di sariya maa wula ŋɔ yaha. Bɔmiya guli na yi ni ku tooi kpe. Ba ni bɔri shɛli din zisi shɛm maa zaa. Ka di boli ba. Bɛn boli ba bɛ zaa. N ti kɔhi ba. Ni zaa ha pun mi ya ŋɔ mara ni nyɛ shɛm paɣa yi niŋ bee niri yi niŋ lala bini din be di ni. To chaŋ n yɛla yɛtɔɣ shɛli ma ti kɔhi bala so kani yo silimiinsi n ti booni binshɛɣu kɔrɔshi maa yaa kɔrɔshi maa yaɣali yina ma ti na yiya ŋɔ kɔrɔshi ka timsa wula yɛn yihili o dini ka wula yɛn yihi o dini kpambalibu dini kpambalibu ka naan chɛni na yili dini to bom na yili gbam palli Zaŋ ti bɛ gbunni maa. Ba wula na. Kpamba guli n bala. Chaŋ ku shu dina. A nyɛ? A guli n bala. Chaŋ ku shu. Kpamba mi guli n bɔŋɔ. Ka di zaŋ ŋɔ pa. Na yili gbandi zuɣu. Din ku tu ni di niŋ shɛm din niŋ ma. N ni yɛla binshɛɣu ŋɔ ti yi paai hali din bi ʒiya shɛm yi ʒiya ni laa nyɛ ni ŋuni n daa ku yi biɛli maa ŋun ti ti baŋ ŋun zaŋ ti ku Tomiya gomnati ŋɔ ni kana nam ni ti sunsuuni ŋɔ waan district waan factory maa di ku tooi kpɛra ŋɔna mɔɣili la mi ku tooi gbi waan damp maa di kani bin kpa forest la yaa ti tiŋ maa ni bi bi kpuɣi so nabco nim bini la bi bi kpuɣi so zum police mini zum laa nim ŋɔ zaaha bi bi kpuɣi ti tiŋ maa ni so Di chɛ bihi maa dini maa bi kpuɣi so di zuɣu ti gba zaa ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ maa. Di zuɣu n ba wula na. Man ne mi shɛm yaa ti pa ti kahimba ka shɛli yina yaa. Yaɣali yaa sokpaŋa maŋa ka yɛli tiŋ naa ka o laɣim sokam zaa. Ka ti kana. Amma a nyin na yɛrɔ ma man kpa man wula. Ya ma de a ʒili do yin duɣu talla. A bi lahi wuhiri o tinsi. To. Yili n kuli ba. To. A wuli bɛ ni zaŋ li pooti maa. Ma ni ku yina ŋun yim na m bi nya binshɛɣu din lee laɣisi ma. Nyama zɔm Naawuni bɛ ni yɛli shɛm maa ka lahi nyɛli ka n tɛhiri shɛm maa m-bala. Koi, so nyɛ kaman a tuma m-bala. A nya ŋmani ŋɔ maa zaa yaa, di zaa nyɛla dahima. Ko ba dahima? Yɛlimaŋli wumdi kaman di a diri vi kam, amaa vi ŋɔ maa. Nyɛmaŋmaŋ mini a ni zaya shɛm ŋɔ, n ku saɣi nya a ka yɛn Kaman di di ku nyɛla n kpee bee ninsaringa so pakoli ninkurugu ŋɔ, bɔɣa ku yul o ni. Bɔɣa ku yul o ni ka kaman ka so ti kpe o ni hali ka a ti tooi dɔni n-zaŋ o n-ti ti pua. Bɔɣa bɔri n sani kaman ka ku nya. A ni chaŋ ka chɛ ma, Naawuni zuɣu, m bi mi ni yɛn gbaai shɛm. Naawuni zuɣu mi bee ni n kpe duu. A ni yɛli ku yina yili shɛli ŋɔ maa, n yim na maa. Ni ku yina ŋɔ maa, yɛtɔɣa kam n-yɛla, yɛtɔɣa kam n-yɛla, ka bo vi ka a ti zaŋdi ma chaŋ ti kpɛhiri ŋɔ maa. Bɛ kpalim tiriti ma mi, bɛ tiriti ma mi ni chani kaman dee a ku be vi ka di tabili ma. Niŋ kaman dee jiŋli mam ŋuni ka a ti zaŋ li so paɣa kpakoli n-tooi ti pua. Paɣa maa din ʒi ti ni n-duma. Ka bo kaman dee bo a ni mi ku kpahi ma yuŋ ka yɛla nhun ka bo zuɣu. Lala yɛtɔɣa nim ŋɔ man gba bi mi li. Ɛɛn ni di ʒi shɛŋa maa di Ʒiri ka saɣiya. bi ka ti ŋmani pam. Takahi shɛŋa din pun wumma maa di saɣiya amaa a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ m be li n-kpe yini ŋɔ. Wumma so yɛtɔɣa ka bi zaŋ yɛli. So ŋuni? A daa bi ʒila yili ŋɔ ka bi kpɛna so ŋuni. Man ni na mini ku niŋ shɛli nyami ka n chaŋ ti puhi o, n nya nya o ni lan kanna jiŋli ni maa. M mo yaa, a ti ti puhi o. Mani ka ku lan kpe yili ŋɔ. Mani ka ku lan kpe yili ŋɔ. Shee je n-di nyam. Kaman ta ka a diri ni nyama m-pahi a zuɣu, yɛn ku lan kpe. M mini bia ŋɔ ti ni paai ti yiŋa nti tɔɣisi a ni ti tatahi shɛŋa, ka n kpali n-leei zuɣu yaa, ka zuɣu daari ma. N wum bɛ n wum. Awula ka a ti fahi shee la? Tum yɛltɔɣa ŋɔ ni niŋ hali ni zuŋɔ n-tɛli ka n kul guhir a ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli a mi bi diri fiila shɛli. Ka lahi ku kpahiri mi ʒi. Leemu a bɛ yɛn nya ti ʒiya luɣ shɛli yɛtɔɣa maa ni niŋ hali ni zuɣu m bi nya gom yaɣa kam zaa m bi mi ni gbaari shɛm a yi ni kuli yɛli yɛtɔɣa ka foma di niŋ ma mini din nya gom. N ni yɛri yɛtɔɣa n nyɛ binnyurigu din be di nyaaŋa din chɛ ka n timsim ma na buɣim ti ni ʒini saha shɛli. N ʒiya maa bɔhiri a zuɣu, bɔzuɣu ka Naawuni daa lee ku nari ma? Zaŋ ti nama na dunia yaɣili, ka a chɛ ti yɛn di vi, ka di vi ŋɔ vi shɛli. Di chɛ a ku tooi kuli yɛli ni a tarisi li. Tin da be shɛm ka la ka ti be Charlie the level dey change From grass to grace, grace Tin da be shɛm ka la ka ti be Making money every day From grass to great, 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 grace N shɛrimi, a shɛrimi, o shɛrimi Sokam kuli shɛrimi N shɛrimi, a shɛrimi, o shɛrimi Shɛmiya! Ti deela hayo Ti deela hayo Oja Drums. I dey work with with kappa. So n puhiri sara morning dasiba waya dear papa. We be street hustlers, ti bi gbihira, ti bɔra dollar, ti bɔra dollars. Block yi ti luna, ti nyu shisha ka nyu punch. N kaandi liɣiri ka gbabi siga ka lu bunch. Ma chiilibu shee n bɔŋɔ so bee ʒi bench. All work and no play makes Jack a dull boy. N yɛri nyɛla rich man, rich man, rich man. N yɛri nyɛla high man, high man, high man. A yɛri nyɛla cancumbers, cancumbers. Low class fit mind, low class fit mind. A nyama, a nyɛ kush bala, a nyɛ Shatta Wale, Stone Boy, wii bala. High man bi kpɛri yɛla ni high bala. Di mini Rizla bee bad, high bala. Din da be shɛm ka la ka ti be. Chale the life will dey change. From grass to grace. Din da be shɛm ka la ka ti A be. dihiri ma zi pam. Making money every day. Soli ku garita ka nyɛ maa wula yɛltɔɣa m-bala. Ka bihi to n-ʒiya ka a nyuri bɛ ninni ka bɛ ʒiya. Congo president nyurila fa. Maa man ka a chɛli. Yeme ka president gba nyuri fa. Nva hali Ghana gɔmnati gba. Ni ti ŋɔ zo na. Di ŋuna ni ku yi asiba zaa maa din ka a ti yili ŋɔ nyura. N man ka bindirigu. N bindirigu m-bɔŋɔ. Girls, girls, ma shamiya ka sip ma. Ni daa yɛn baŋ ni ma bindirigu nyaɣisa ma bia nyama n daa vola weed N biɛli tii lan zuɣu ka n kuna ka a gba ti piigi o n zuɣu. Ma biɛɣu zaa ni yi maa n biɛli yiŋ maa ni ka n ku chaŋ ti bɛ maa. Naanzu n biɛli ni dihi ti di shɛli ma ni yiɣisina ma na ʒi n dila a bia ti tibo. Nyin ninkurigu ŋɔ maa ka bɛ shiri ku zaŋ a ti pua ka ti wolim m biɛli je dabisi gbaliŋ m-bala maa ka ti zɔri ginda ti bi baŋ ŋun zaŋ m biɛli ti pua dabisili gbaliŋ ka ti ku zɔri ginda ka yi Ŋmaya, ŋmaya, bihi ŋɔ, bihi ŋɔ ni daa biɛra, bihi ŋɔ ni daa biɛra ka a chaŋ o sani a daŋ bala, a biɛli bala. Ni a bɔrila liɣiri ni bihi ŋɔ, a zaŋ ba chaŋ ashibiti ka bɛ ti tiri a ti. Ka o mali liɣiri maa, o ni daa mali liɣiri maa wula ka o daa yɛra? O daa yɛli ni a ni kuli do so maa, di saha n kuli do so maa ŋun yɛli ba mani m-bala ni va nyuri n-nyɛ o. Ni va nyuri n-nyɛ ma, wato ni nyɛ va nyuri maa, di saha man ku tooi sɔŋ hali palli m-bala. A gbaai o, to amaa man bɔri ni n yɛla yaa, Naawuni zuɣu a nyɛ va nyura, eh? Naawuni zuɣu chiyaama dali niŋ a lahiʒibisi. Di sa niŋ alahiʒibisi. Di mi lahiʒibisi a ni sa yɛn niŋ a shɛm maa, di sa yɛn niŋ a yi ti je ti ka ti be alijanna ni. Yi sa nya ti ka ti be alijanna ni. To maa biɛri m-bala, ka o yihi o nini ka chɛ a. To ni yi ti yihi o nini ka chɛ a, a gba yihirila a nini ka chɛ o. Ai, m ma, o yihila o nini, a gba zaa yihirila a nini.